Tsawra hkungga ai grup dum nta masha ni hpe, dana mungga hte bai n-gun jaw sakse hkam na matu, myit masin hkumhkrang kraw lawang mahkra hte dai ni gaw gap la ai ndai Chyum daw hpe, dum nta masha ni hpe mung n-gun jaw mayu nngai hku re. Shawng nnan e Karai Kasang a chyeju san san hte sha, mungga hpe chyawm gaw gap la ga, ngu nna saw shaga mayu ai hku re. Ngai hku na gaw, mungga ga baw gaw, Karai gaw shi a ga madat ai wa hpe tsawra ai, ra ai, ngu na i, mungga ga baw hta ning ngu jaw tawn da re. Dai gaw AB i, Karai gaw na a shakut ai bungli hpe myit n shang sha i, bungli hpe myit n shang sha. B gaw Karai gaw shi a ga madat ai wa hpe tsawra ai, ngu na ndai daw masum, daw langai lahkawng hku nna n-gun jaw sakse hkam mayu ai hku re. 1 Samuela laika daw kaba 15 kaji 22 hte 23 hpe hti na nngai. Bai Samuela gaw, Yehowa gaw shi a ga madat ai hta awng sharawng ai zawn, wan nat hkungga hte hkungga amyu hta awng sharawng na a ni? Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai, tsun ai hku hkan ai gaw sagu la sau dum hte grau kaja nga ai, n madat ai myit chyawm gaw hpyi shung shung ai zawn, je hpye ai myit gaw mantan lakle hte sumla nawku ai zawn mara kaba nga ai. Nang Yehowa ga kabai kau ndai majaw, Yehowa mung nang hpe hkawhkam aya hta na jahkrat nna kabai kau nit dai. Tsawra hkungga ai grup dum nta masha ni, dai ni Karai Kasang gaw anhte galaw shakut ai bungli hpe shi tsep kawp myit n shang sha ai. Hpa majaw da nga yang, dai ni anhte tsun ga jang, grai masha man hta grai shakut ai zawn zawn re ai. Grai bungli ni grai shakut ai. Nawku hpung hta mung tsun n ra hkra shakut ai. Lam shagu lam hta mung, myu kaning re, dum nta sha n-ga, grai shakut ai ni re ai. Rai timung, Karai Kasang gaw dai shakut sharang ai bungli hpe myit shang sha ni nga yang, tsep kawp myit n shang sha ai. Karai Kasang myit shang sha ai gaw, shi ga hpe madat mara nna, Karai a mungga hku nna, hkan nang hkan sa nna galaw sa ai bungli hpe she myit shang sha ai. Nambat langai gaw shi ga madat ai. Dai majaw Karai Kasang jai lang ai hkawhkam ni, Karai Kasang jai lang ai myihtoi ni mahkra hta, Chyum laika hta hti mat wa shaloi, Karai Kasang a ga hpe tup hkrak tup hkrak madat ai. Noa ban prat hta rai timung, Noa hpe Karai Kasang gaw, sanghpaw li gam u, nga yang, Karai a ga madat ai. Karai Kasang a ga tup hkrak madat ai. Hta n-ga na Abraham hpe mung, Karai Kasang a ga madat ai. Hpa majaw gara kaw du hkra madat a ta nga yang, shi hta lu ai ma hkan nu hpe wa kau shangun u, dai ga du hkra madat ai. Dai ni anhte hte rang myi tu tu re ma kap taw gaw, wa kau shangun na kun, Karai Kasang ga shadawn, Karai Kasang nang ngai hpe, ke, n mai ai, wa kau shangun nga yang, nang wa na kun? N wa. Dai majaw dai ni, dinghku kata hta mung, dinghku num, dinghku la ni, Karai Kasang a ga madat mara ai dinghku kun? Shing n rai, Karai Kasang a ga n madat ai sha, tinang a zawn nawn ai, tinang a shakut sharang ai hte sha, nang shang lawm nga kun, ngu hpe atsawm sha myit yu ga. Dai ni Karai Kasang a ga madat ai, Karai Kasang a mungga hta hkan nang hkan sa ai rai yang, Karai Kasang grai myit dik nga ai. Shingyi shagu na Karai Kasang ra ai hku sak hkrung ai, Karai Kasang a mungga hte nhtan shai ai hku hpe goi yen ai, Karai Kasang n ra ai hku na n hkawm ai, Karai Kasang ra ai hku na hkawm ai, Karai Kasang a ga hpe lani mi lagaw lahkam htawt dat yang, n-gup ana amyi lagaw lata mahkra gaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn let, Karai Kasang myit dik myit ra ai, ndai bungli gaw Karai Kasang ra ai re ngu ai, kaja nan Karai Kasang mung, mungga hte bung pre ai kaw asak hkrung ai wa hpe grai ra sharawng. Dai majaw ndai Shawlu hkawhkam gaw Karai Kasang a ga hpa majaw n madat na ta nga yang, ndai shi hpe, ndai Egutu mung kaw na wa ai shaloi, ndai Amalek masha ni gaw ndai Israela ni hpe dingbai dingna jaw ai hpyen rai nga. Dai majaw ndai ni a mara hpe Karai Kasang gaw matsing ta ya. Dai majaw ndai Shawlu hpe ndai ni hpe asai awai gasat kau u, langai hpe mung matsan hkum dum, ma chyangai kaw na hkawt du sat du myang mahkra hpe asai sha shamyit kau u. Karai Kasang a amying jaw dat na. Rai timung, ndai Shawlu a myit masa wa, Karai Kasang a ga hpe n madat ai sha, dai shara Amalek ni hpe gasat mat wa, kaja nan dang mat wa sai, dai Amalek hkawhkam hpe mung shi bai rim wa ai, htang ka na dai kaw na hpum tsawm ai du sat du myang re ni mahkra hpum tsawm ai hpe, ndai gaw Karai Kasang ra na re nga nna la wa. La wa shaloi, shi gaw grai tsawm htap sai. Alala, ahpum asau, a manyen pyut re hkra re, dumsu, sagu ndai ram din tsawm ai wa nga nna, sharawng na re, Karai Kasang grai myit dik na re nga nna, la wa ai. Rai timung, Karai Kasang gaw dai zawn re, shinggyim masha gaw yu dat yang, grai hkrak sai ngu na, grai tsawm sai nga nna, shadu ai sha re. Rai tim, Karai Kasang a man hta gaw, Karai Kasang gaw dai n re n ra ai. Ahpum asau mi rai rai, kaning re mi rai, Karai Kasang a ga gaw langai sha re, hkum di hkum rai ngu ai hpe langai sha jaw dawdan ai re. Dai majaw, ndai Shawlu hkawhkam wa shi, Karai a ga hpe madat ai rai yang gaw, ndai zawn re ma n byin mat wa ai. Shi Karai Kasang a ga hpe n madat ai sha, shi a myit hku na shadang nna galaw kau dat ai marang e, hkawhkam aya kaw na, hkawhkam aya kaw na jahkrat kau dat ai. Jahtum e Samuela hpe tsun ai, Samuela hpe tawngban ya rit nga tsun ai, Samuela mung shi hpe shingdu kayin kau dat ai shaloi, Samuela a ndai tsun ga jang hpajawng e, palawng ngu na gaw hkan gang dat ai marang e, dai palawng bam byau dai, chye re u, je mat wa nna, Samuela tsun ai, dai ni kaw na Israela mungdan gaw, nang kaw na gang chye la kau sai, na a htingbu wa hpe ap kau dat sai, nga na Samuela tsun ai. Rai timung, dai Shawlu gaw grai naw tawngban ai, yi grai naw hpyi nem ai. Ngai a hpaw hpe tsun mayu da, dai ni anhte dum nta masha ni, dai ni nang mung kaja nan Karai Kasang a ra ai hku kun, ndai gaw Karai Kasang ra na sai ngu ai, tinang a myit hpe sha shadang nna, mungga hte nhtan shai ai hpe nang galaw taw myit yu ga, dinghku kata hta Karai Kasang a ga hpe mung n madat, tinang kam ai hku nga, kam ai hku sak hkrung, Karai a ra sharawng ai hku ma sak n hkrung rai nna, dai ni mungga hte mung sak n hkrung ai. Rai timung, tinang zawn nawn ai magam bungli ndai gaw grai htap htuk manu sai, masha ni yu dat yang grai tsawm htap sai, shinggyim ningmu hku na sha anhte mu chye nga ni rai nga kun? Shing n rai ndai gaw Karai Kasang ra nga ai mahkrun rai nga kun? Ngu hpe nang ngai dai ni myit yu ga, sawn yu ga. Dai ni anhte nang Karai Kasang a kasha kyang sai rai yang, Karai Kasang a ga hpe ma nang madat na re, ngai madat na re. Hpa majaw da nga yang, kraw kata hta chyoi pra wenyi shanu rawng ai re majaw gaw, shadum ai jahprang wa lam ni, adan alyang sha, n pyaw n ngawn nga, Karai Kasang a ga hpe lale wa shani, kraw kata na wenyi n pyaw wa, hkam sha wa, nga n pyaw wa. Shaloi nang hta hpa byin wa sai kun, ngai hta hpa gawng kya wa sai kun ngu hpe, dum ra, chye ra, Chyum laika hti ra, mungga madat ra. Dai majaw, Karai Kasang gaw na a shakut ai bungli hpe myit n shang sha ai. Karai Kasang ra sharawng ai, Karai Kasang myit ra ai, tsawra ai gaw kaning re re ta, ngu ai shaloi, Karai Kasang gaw shi ga hpe madat mara nna, hkan nang hkan sa ai wa, Kaja nan dai ni ngai shut nye ai Karai Kasang e, ngu nna myit malai lu let, kaja nan Karai Kasang a ga hta hkan nang hkan sa nga ai wa gaw, Karai Kasang mung kabu ai, myit dik ai. Rai timung, Karai Kasang a ga hpe na la nna, dai na ai shaloi sha, lahkring myit gran myit malai masu nna, hpawt ni hput gin rai jang gaw, mye rap ai rai mat ai. Karai Kasang a mungga hku na, nhtan shai ai hku na, mani shawng shani lu lai mat wa ai, mani shawng shani galaw shut kau ai mara hpe bai, Karai Kasang shut sai law nga nna, bai sa galaw, bai sa galaw rai yang gaw, dai gaw Karai Kasang a ga hpe lale ai wa rai sai. Nang gade mi shakut, nang gade mi ap nawng ai, tsun ga nga jang, kaman sha re, zaibru zang gaw hka jaw bang kau hpa sha rai mat na. Dai majaw, Karai Kasang a ga rai nga kun, Karai Kasang galaw shangun ai re kun, Karai Kasang ra sharawng ai bungli re kun, ngu hpe atsawm sha myit yu ga. B kaw gaw, Karai gaw shi a ga hpe madat mai wa hpe, Karai Kasang gaw tsawra ai, Karai Kasang a shaman chyeju gaw galoi mung n hpaw n ya lu ai, ngu ai, Tara Jahprang laika daw kaba 28 kaji 13, 14 kaw. Daw kaji 13, 14, dai ni ngai nang hpe hkang da ai, na a Karai Kasang Yehowa hkang da mada ga ni hpe hkan shatup lu hkra nang madat mara nna, dai ni ngai nang hpe hkang da ai lam hta na pai de hkra de n yit, hpara shaje ni a hpang n hkan ai, dai ni hpe n jaw n jau ai nga yang gaw, Yehowa nang hpe n mai n shatai ai sha, abaw shatai na rin dai, nang gaw npu taw na n rai, ntsa e hkrai nga lu na rin dai, nga na, mungga gaw ning nga nan tsun tawn da ai. Nang Karai Kasang a ga hpe madat mara nna, pai de hkra de n yit, hpara shaje ni hpe n naw n ku ai sha, Karai Kasang a ga hpe madat mara hkan nang hkan sa rai yang, Karai Kasang gaw nang hpe ndai hkye wa mi shaman ya na, nga na, mungga ga sadi jaw tawn da re. Kaja nan dai ni nang Hkristu Yesu hpe nang myit mu myit hkut hkap la kamsham nna, Karai a mungga hpe na a myit makraw kata hta madat mara hkan nang hkan sa, pai de mung n shut, hkra de mung n shut ai, dai mungga hta tuk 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 rai na hkan nna, Yesu Hkristu hpe galoi mung myit mada let, Yesu Hkristu sa woi la na hpe ala nga let shajin let, myit masin hkumhkrang kraw lawang hta ala nga ai wa hpe gaw, lani mi na shalun la ai ten hta, Yesu Hkristu gaw dai wa hpe dinghpring ai janmau ngu ai shagrau na re. Ndai dinghta ga gaw Karai Kasang shagrau ai sha n-ga, sumsing hta Yesu Hkristu mung shagrau na re. Dai majaw, ndai Tara Jahprang laika daw kaba 28, daw kaji 1 kaw na 14 du hkra gaw, dai ni Karai Kasang a mungga hte maren hkan nang hkan sa ai wa gaw, ndai daw kaba, daw kaji 1 kaw na 6 du hkra hti mau jang ye, n hku shang wa yang shaman ai lu la na ra ai da, shinggan pru wa yang mung chyeju shaman ai lu la na ra ai, nga na, ndai daw kaji 1 kaw na 6 du hkra gaw, nang Karai Kasang a mungga hta teng sha, Karai a ga hpe madat mara na, hkan nang hkan sa rai yang da, na a kashu kasha da, na a isun hkauna da, na a htingga gaw da, na a galaw ai tingam bungli, na a shat ban gaw du hkra, na a shat di gaw du hkra, shaman chyeju hpring kabrat hkra lu na re, nga na, ndai daw kaji 7 kaw na bai hti mat wa jang gaw, Karai Kasang a mungga hte nhtan shai ai hku na asak hkrung jang gaw da, na a dinghku kata hta pru wa yang mung dagam dala, shang wa yang mung dagam dala, shat di gaw dagam dala, isun kaw na dagam dala, nga ulawng gaw dagam dala, dagam dala, dagam dala hkrai hkrai tsun mat wa re. Daw kaji 1 kaw na 6 kaw du hkra shaman shai shaman ai. Dai gaw Karai Kasang a mungga, Karai a ga hpe madat mara na, hkan nang hkan sa ai wa, Karai Kasang dai wa hpe grai tsawra ai marang e, Karai Kasang gaw dinghta ga kaw mung shagrau ai shaman chyeju lu ai. Kaja nan Yesu Hkristu hpe tinang a myit kraw kata na myit hkut lu sai hte maren, tinang a sak hkrun lam, tinang a dum nta masha ni hpe teng sha mungga hta asak hkrung ai dinghku kata hta gaw, Karai a shaman chyeju gaw yawn hpa hte n kayau ai chyeju gaw, galoi mung hpring kabrat nga ai, manghkang n pru ai, galoi mung manghkang pru ai yang pyi gaw naw, na na Karai Kasang gaw shayawn tawn da lam n nga ai. Dai manghkang pru ai, dai amyu myu byin wa yang pyi gaw, Karai Kasang nang hpe grau nna tsawra nna, nang hpe wenyi lam hta grau nna shangang shakang ya mayu ai Karai re ai. Rai timung, Karai Kasang a mungga hte nhtan shai ai hku na asak hkrung ai rai yang gaw, na a hten run hten za lam hta n-ga na, na a kashu kasha ni mung, masha ni tsun jahpoi kau ai, masha ni roi kau ai, masha ni tsun jahpyak kau ai kaw du mat wa na, i sun hkaw na mung gade galaw timung, shinggyim mung n law sha mat wa na, shat di kaw mung gade shadu timung, shat sha shaloi lahkring yang ma mat wa. Buri kaw n-gu bang tawn da waw ai zawn rai na, yun hkrat mat wa na, dai gaw Karai Kasang a mungga hte sang n hkrung ai, Karai Kasang hpe shingdu dat nna, Karai Kasang a ga hpe madat mara ai wa sak hkrun lam gaw, dai zawn rai na, yun hkrat mat wa na, ndai hkawhkam Shawlu hpe yu dat ga, nga jang, shi a mungdan mung amyau amya rai mat wa ai. Jahtum ai shi dinghku kata mahkra hten run hten za mat wa, hpyen ni lata de du mat wa. Shi kashu kasha ni du hkra htaw hpyen a lata kaw si mat wa, shi mung hpyen a lata kaw si mat wa, shi na hpa la n mai mat hkra, Karai Kasang a grawp kau dat na, dai zawn re nna, dinghku kata hta n chye woi de, dinghku kata hpe Karai a mungga hku na n chye woi awn ai dinghku kawa, dinghku kata hta madi shadaw, mungga hta madi shadaw n chye tai ai kanu num ni nga ai rai yang, na a dinghku gaw, nye a dinghku gaw, lani mi Karai Kasang e gang chye kau ya na, kabai kau na, shayun kau ai, yawn hpa hkrai hkrai, yawn hpa hkrai hkrai du mat wa na re. Dai ni ngu naw tsun lu ai ahkying aten hta, dai Karai Kasang a chyeju hpe myit malai lu ai hpang hkum hkrat mu. Karai Kasang a chyeju hpe myit dum let, dai mungga hta galoi mung asak hkrung nga let, Karai Kasang ra ai, Karai Kasang myit dik ai chyeju hta hkawm let, galoi mung Karai Kasang a ra ai, Karai Kasang a mungga, Karai a ga hpe madat mara hkan nang hkan sa let, dinghta ga hta nang hpe Karai Kasang a ga madat ai marang e, na a dinghku kata, na a dinghku hta pru wa shang wa mahkra, kashu kasha galaw ai, ingam magam bungli, lungseng galaw yang mung, lungseng awng ai, hpa hpaga ga yang mung, Karai Kasang gaw nang hpe jahkrat jasum kau na matu n re ai. Karai Kasang gaw, "Aw, nye ga hpe madat mara na, hkan nang hkan sa nye kasha wa, ngai tsawra ting ai kasha hpe wa, ngai ning di dat yang, nye hpung shingkang yup mat wa na re," ngu hpe Karai Kasang gaw myit dum ai. Dai majaw, kaja nan Karai Kasang tsawra ai kasha hpe gaw galoi mung lanu lahku ai. Karai Kasang a mungga hte nhtan shai wa jang mung, Karai Kasang gaw kasha ajet hpe shadum ai, jahprang ai, sharin ai, shaga ai, dai hta gawng hkum run, dai hta nang kaja nan Karai Kasang shadum sai. Karai Kasang ngai hpe jahprang la sai, ngu hpe yin la let, Karai Kasang e, ndai lang nang ngai hpe shadum ai gaw, chyeju bai kahtap jaw sai law, Karai Kasang e, na a mungga hta ngai grin nga let, dai ni ngai ning rai hkawm taw nga timung, ngai ning rai na manghkang pru wa, ning rai byin wa gaw, nang ngai hpe chyeju ninggam bai tsaw ya sai law, ngu nna, dai hku na Karai Kasang hpang de mani sumsai hte sit shang ra ai. Rai timung, dai ni anhte gaw, Karai Kasang shadum magang, hprawng magang, Karai Kasang shaga magang, hprawng magang, dai zawn re byin ai. Karai a mungga mung n kam madat wa, kyu du hkra n kam hpyi mat wa sai, mungga mung n kam madat sai, kyu mung n kam hpyi sai nga sai kaw na gaw, Karai Kasang nang hpe shaga ninglen nang gaw hprawng magang tai ai wa hte bung ai. Dai majaw, Karai Kasang gaw nang hpe galoi mung tsawra ai hte maren, Karai Kasang a ga hpe madat mara hkan nang hkan sa ai rai yang, Karai Kasang nang hpe, nang ngai hpe tsawra ai. Dai majaw, Samuela daw kaba 15 kaw i, mahkra hti mat wa jang, Shawlu hkawhkam Karai Kasang a ga hpe n madat n mara marang e, shi mungdan mung kadai bai up mat wa ta nga yang, htingbu htingpyen ngu ai i, Dawi hkawhkam madaw hpe bai Karai Kasang ap kau ya. Dai majaw Karai Kasang gaw, Shawlu hkawhkam hpe ngai hkawhkam tang ai namman ja ya, ngai myit malai ni ai, nga na Karai Kasang gaw ning nga nan tsun ai, shinggyim masha hpe. Dai ni Karai Kasang anhte hpe mung kaja nan dinghku kata hta nang hpe shaman dat ya, Karai Kasang hpe chyeju shakawn nna, sasana magam bungli galaw na matu sengke jaw dat ai, mawtaw jaw dat ai, rai timung, taw, sasana lam de gaw n jawn sa, nawku jawng lang de gaw n sa, gara de sa dang le, n hkru n shawp ai, kani nang hpan de kun, tsa salik de kun, shing ring le, Karai a mungga hte nhtan shai lam de kun, shatan nhkan re lam de kun sha, chye yaw, chye jawn sa ai. Dai majaw Karai Kasang gaw Shawlu hkawhkam hpe hkawhkam aya dang ai myit malai ni ai, ngu ai ga si gaw, dai ni anhte dum nta hta mung, Karai Kasang myit malai ni ai nga ga si n du ga. Karai Kasang a ga si dai n du ai aten hta lawan wan myit malai let, Karai a mungga hte asak hkrung rai nna, Karai Kasang jaw ai, anu wa ni hpe jaw ai chyeju kumhpa ndai sengke, ndai mawdaw gaw, Karai Kasang e, na chyeju hpe shakawn ai law, na a magam bungli kaw, na a sasana magam bungli kaw, nang ra ai kaw, anu wa ni wu wu di di ma langai hpe n ngam da hkra, nawku jawng hte anu wa ni rau sa jawn rai nna, sa na ga law nga ai shaloi, Karai Kasang grai kabu na re, grai myit dik na re. Karai Kasang mung kaja nan shi ga hpe madat mara ai wa hpe tsawra ai, Karai Kasang gaw grai tsawra ai Karai re. Dai majaw, dai ni anhte Karai Kasang jaw dat ai kumhpaw kumhpa hpe anhte n gawn n sawn ai ni n di ga. Ya dai ni law malawng makau mi Karai Kasang hpe akyu hpyi ai, rai n lu lu ai shaloi gaw akyu hpyi ai, sara ni hpe kaja ji nga akyu ai hpyi nna, nta nnan ni lu wa ai, nta nnan lu wa ai hte, nta nshawng shang ai shaloi pyi gaw naw, wa sat nga sat rai nna, Karai Kasang gaw akyu hpyi na nga nna le shat dap de gaw, tsa hte wai rai nna, Karai Kasang hpe pyi kyu rai n hpyi ap shi yang let, nga tan ni, nga pu sing ni, malaw sha kau nna, dai Satan wa salung sala ni hte pyaw mat, Karai Kasang hpe gaw htaw sha ma kau ai hpang she wa chyeju shakawn chye. Nta nnan bai lu yang mung, Karai Kasang a mungga tawn na shara kaw tsa tau ni tawn kau, Karai Kasang hpe aten shara n jaw rai nna, galaw mat wa, mawtaw sengke lu yang mung, makau mi na gaw pyaw ai de, dai majaw htaw adawt hkawm mat wa, manghkang grai byin mat wa, Karai Kasang a shaman chyeju ngu gaw dum hprut mat. Dinghku kata hta lungseng bai sha-awng dat yang mung, Karai Kasang kaw rai n lu ai shaloi le gaw, aka kyu hpyi hpyi ai la, dik hkra hpyi nna, lungseng bai awng mat wa jang mung, taw nai club hkan kun na, KTV hkan kun she bai pyaw mat wa, taw manang ni hpe, ngai gam kaja na lu ai lungseng law, nga nna, mi gaw Karai Kasang kaw akyu hpyi nna, shakut nna galaw sa wa. Rai timung, bai lu wa jang gaw, Karai Kasang hpe malap kau nna, gam kaja na she lu law nga na, nhtang jaw rai na bai galaw mat wa, dagam dala hkrai rai mat wa. Dai majaw, Tara Jahprang laika kaw gaw, daw kaba 28 kaji 1 kaw na 6 kaw gaw, Karai Kasang a mungga hku n hkawm n sa wa gaw, da, dagam dala, rai nga, daw kaji 1 kaw na 6 kaw gaw, Karai Kasang a mungga hku hkawm ai ni hpe gaw, shaman chyeju, nhtoi chyeju, shangnoi da, htingga kaw da, shatban kaw da, shadi kaw da, kashu kasha hta shaman chyeju lu na, nga na tsun tawn da re. Daw kaji 7 kaw na htaw hti mat wa jang gaw, Karai Kasang a mungga hte nhtan shai yang gaw da, shaman chyeju gaw hkum tsun nu, dagam dala hkrai da, mayat ngai tsun mat wa daw hta i, dai ni Karai Kasang jaw ya shaman chyeju ni, jakrung jakrai nta ni hpe manu n chye shadan mat wa jang gaw, dum hprut mat wa, dum hprut dum hprat rai mat wa, ayai aya byin mat wa, dai zawn re byin mat wa na, dai majaw Karai Kasang a ga hpe madat yang, daw kaji 13, 14 kaw gaw i, lamai n tai ai da, baw tai na da, masha ni hpe hkoi ya wa n rai u ga da, hkoi sha wa n rai u ga da, masha ni hpe madaw karum ai hkoi ya wa madaw rai na, nga na, nang gaw kata taw na n re, ntsa chyu nga na re, nga na, dai ni anhte ndai grai ahkyak ting ai, anhte Wunpawng myu sha ni yaw, Karai Kasang a mungga hte nhtan shai yang lamai tai wa, roi rip wa, katut wa. Dai ni anhte nang mung masa lam kaji mi tsun ga nga jang, Nye anhte ndai Sam mung daw de, anhte Wunpawng myu sha ni, taw lai wa sai ten hta Karai Kasang a mungga hku sak n hkrung ai, adu ni madu ni kam ai hku sak hkrung ai, Karai a mungga hku sak n hkrung ai, mungga tsun ai nye du hkra pyi, tengman ai mungga tsun ai nye du hkra pyi, nkau mi gaw n ra ai. Dai zawn rai na asak hkrung lai ma wa, dai ni masha ni n kam n sham ai ni bai dung wa jang, dai anhte hpe roi rip wa sai, zingri wa sai. Dai majaw ndai tara jahprang laika kaw gaw, mungga hku pai de hkra de n yit yang, nanhte hpe lingmai mung n shatai ya, kata ma n taw shangun ai, ntsa kaw nga shangun na, baw tai shangun na, nga na mungga tsun tawn da re. Ndai Doctor Ola Hanson anhte hpe Chyum laika ap ya shaloi ma ndai Chyum daw lang ai. Ndai Chyum daw hpe hti nna sha anhte Wunpawng myu sha ni, nanhte Wunpawng myu sha ni, dai ni dai na kaw na ndai mungga hpe pai de hkra de n yit ai, hpara shaje hpe n naw n ku ai rai yang, nanhte myu sha ni rawt jat galu kaba wa na yaw nga nna, shaman ga hte dagam ga tsun kau ta? Nanhte mungga hpe shingdu dat nna asak hkrung mat wa shani gaw, masha ni a lingmai tai mat nna, masha ni npu taw ma wa na yaw nga nna, dagam ga hte shaman ga ndai lahkawng hpe Sara kaba Doctor Ola Hanson gaw anhte Wunpawng myu sha ni hpe Chyum laika ap ya ten hta ndai ga tsun mat wa re. Dai majaw, dai ni anhte i byin na ta, i rai ma ta, ngu hpe myit dai yu ga, kachyi mi ntsa lam hpri tinang myit dai yu ga, i byin mat wa ta, anhte Wunpawng myu sha ni hpakan ginra, taw, Jinghpaw mung ja sut nhprang ngai mat wa, she hpring kabrat mat wa, rai tim, dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni lu su nga mu nga mai ya ni nga yang, hti dang daram sha re. Ja sut nhprang she hpring ai she kabrat ai, le maigan ni sha lu mat wa. Hpa majaw ta nga yang, dai ni anhte mungga hpe shingdu dat mat wa, lai wa sai ten na sut du ni, Karai hpe jahpoi ai, Karai a mungga hku sak n hkrung na, nga lai mat wa. Dai ni anhte prat kaw ning rai wa jam jau ai prat du mat wa. Hpu shawng hpu ba ni, Karai a mungga hku nhtan shai ai, anum hte shalaw mat wa. Lu ai gumhpraw hpe taw manu n shadan mat wa. Hpung sara ni hpe mung kabai jaw ai, maw, dai hte nanhte gaw chye nga ninglen, lu ai ni kaw gaw nang bai nam a lakang lung hku na, nga na dai hku jahpoi mat wa, sut du ni hkrai nga mat wa. Dai shaloi ya dai ni hpa baw byin mat wa ta? Matsan mayan rai byin mat wa. Dai gaw ndai tara jahprang laika kaw rawng ai Chyum laika hte grai dik tup mat wa ngu hpe, ngai gaw ya dai ni mu mada taw nga. Dai ni mung masa lam hta nga yang mung, masha ni grai dip lu dip sha mat wa. Rai tim, dai ni Karai Kasang gaw anhte hpe, Israela ni hpe mahkra gawt kau ai rai timung, Karai Kasang gaw taw, pawt langai kaw na bai manaw prut wa na ngu na, mahkra hpe gaw n jahtum kau ai, dai kaw na manaw bai prawt wa, prawn wa chyawng ai. Dai ni anhte Wunpawng myu sha ni hpe mung, lai wa sai ten hta kade masha ni a man hta, Karai man hta, ning rai galaw shut ma wa tim, dai ni anhte hpe naw matsan dum ai, Karai Kasang gaw anhte Wunpawng myu sha ni hpe maigan mungdan de du ai ni hpe mying gumhkawng shangun ai, ya Jinghpaw mung de mung grai masan sa lam ni grai nga i, tsun ga nga jang gaw, myu sha lam yan hta mung grai bungli galaw yang grai awng dang wa chyawng ai. Dai gaw Karai Kasang anhte hpe naw matsan dum nga ai, ngu hpe, dum hprang let dai ni anhte mungga madat ai ni, Karai a ga madat ai ni, hkan nang hkan sa nga ai lapran e, langai lahkawng a makam masham, langai lahkawng a Karai a ga madat ai marang e, dai ni anhte myu sha ni lawt ai, ngu hpe, mungga hta adan aleng mu mada sai. Israela ni hpe mung Karai Kasang jahtum kaw na sa rai sai, mahkra sat sanit kaw na nga nna Karai Kasang gade lang lang Mawshe hpe tsun ai. Rai timung, Karai Kasang gaw langai lahkawng a myi man hpe yu nna, langai lahkawng a myit masin hpe yu nna, shanhte hpe bai shalawt dat ai. Dai ni anhte Wunpawng myu sha ni hpe mung, Karai Kasang gaw anhte langai lahkawng a makam masham, shani shagu hkrap myi prwi hte Karai Kasang gaw daw grawp ai myit masin hte akyu hpyi nga ai ni law law nga ai. Makau mi gaw hpyi ai nga la, 100 ya hkai nung kaw na, 40, 50 ram gaw, Karai Kasang ra ai hku hpyi ai ni nga yang she nga na re, n nga ai madaw gaw, Karai Kasang n ra ai hku hpyi ai grau law na re. Tinang tinggyang hku, tinang zawn nawn ai hku hpyi ai ni nga na re. Rai timung, kaja nan ra nga ai byin mayu ai, dai ni wenyi lam hpe matsan dum nna akyu hpyi ai ni law law nga ai zawn, Karai Kasang mung dai ni akyu hpyi ga hpe kaja nan myit shang sha ai, kabu ai, myit dik nna, dai ni anhte myu sha ni naw lawt ai, dai ni anhte mungga naw lu tsun ai, dai ni anhte mungga naw lu madat ai, dai gaw Karai Kasang a chyeju re ngu hpe tinang gaw hkam la yin la ra ai. Dai na na mungga ga baw hta ning ngu nna i, ngai gaw Karai gaw shi a ga madat ai wa hpe Karai Kasang tsawra ai, ngu nna i, mungga ga baw jaw da sai hte maren, 1 Samuela daw kaba 15, kaji 22, 23 ndai kaw gaw i, Karai Kasang a ga hpe madat ai Shawlu hkawhkam a ndai lam hte, Tara Jahprang 28 kaji 1 kaw na 14 du hkra re i, rai timung ngai 13 hte 14 hpe sha la nna n-gun jaw ai re. Ndai gaw Karai Kasang a shaman chyeju hte Karai Kasang a dagam dala lahkawng sha nga i, lahkawng sha re, ndai hpe nang lata la u. Dai ni ngu naw tsun lu ai hkying aten hta lata la u. Nang shaman chyeju hta hkawm nga kun, shing rai nang dagam dala hta hkawm nga kun ngu hpe myit dum hprang ret na, ndai mungga hpe na la na, masha ni hpe mung bai lyen ya ga, masha ni hpe bai madat shangun ga, yawng a ntsa Karai Kasang shaman chyeju jaw ya u ga.